Padayon sa gugma sa Ginoo. Patay, di kadawat. Sa ulit kamangsulti. Wait, ma? Pwede mo ka mo? Padayon sa gugma sa Ginoo. Agan sa loob, pulur. Padayon sa gugma sa Ginoo. Grabe mga bata. May mga bata. Padayon sa gugma sa Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat sa gugma sa Ginoo. Salamat ko na sa gugma sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Very good. Padayon sa gugma sa Ginoo. Mabata, kaya na kaayo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Thank you. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat sa Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat sa Ginoo. Daghang salamat. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa gugma. Padayon sa gugma sa Ginoo. Dayo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Magingay, anak ko na Ros. Padayon sa gugma. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Padayon sa gugma sa Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat. Padayon sa gugma. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Salamat Ginoo. Paliw mo yung kanang hipos na. Padayon sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Padayon sa gugma. Salamat Ginoo. Padayon sa gugma sa Ginoo. Padayon sa gugma. Padayon sa
Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Salamat, Ginoo. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Salamat. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Salamat, Ginoo. Uy, nauoti mong naw. Sa Ginoo. Salamat, Padayag sa Nauoti mong akong naw. Salamat, Ginoo. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. Padayag sa akong gugma. Padayag sa gugma sa Ginoo. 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 Asa Peter, padayag sa gugma sa Ginoo. Wala na? Ulot na tanan? Katawag mo ka takay? Pinag-inan, dito mo man ani. Padayag sa gugma sa Ginoo. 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 Na may tiguang. Padayag sa gugma sa Ginoo.